Du warst mein Bruder, Nick. Ich half dir bei der Flucht aus dem Institut. Wir gingen gemeinsam. Wenn ich dein Bruder wäre, wüsste ich es. Das alles haben wir nur diesem verdammten Funkgerät zu verdanken. Der Festlandbewohner. Super. Du ballerst ein bisschen rum und denkst, du bist ein Held. Das ist unser Kampf. Unsere Insel. Todesvorhersagen für Far Harbor und das Zentrum der Insel. Es ist schade. Sie sollte sich auf sich und ihr neues Leben konzentrieren. Bin ein Detektiv. Ich sollte dich finden. Du bist was? Was ist, wenn du das nächste Mal nicht hier bist, hä? Oder das Mal danach? Entweder kommen wir Harbor-Bewohner allein zurecht, oder wir treten zusammen die lange Reise an. Ich steh e bissel uff die Fallensteller-Sachen. Die san voll geil. Ja. Oh. Holzkiste, bitte her damit. Jetzt da. Das wär's. Oh, en Weichpanzer. Dankeschön, mein Freund. Geeignete Stuhlprobe, sehr schön. Und der Wächter des Aufsehers, das is für mich jetzt gesehen, gell? Ich mein, bitte, das is an jeden selbst überlassen. Aber für mich persönlich eine der besten Waffen in dem ganzen Spiel. Schaut, was da steht. Den nehmen mer uns gleich. Bei Fusionskerne dürft mer eigentlich genug haben. Oh. Bis wir mit dem Let's Play fertig san, san mer Übermensch. Das san mer jetzt da schon, eigentlich. Was is da herin? Klack. Sehr gut. Wie schön. Giftiger Angler, da hinten. Wie? Der schmeißt mit seinem Nasenrotz um und um. Weiß nicht, dass das eine Option wäre. Tut mir leid, Leute. Auf uns kaut niemand rum. Wo is der? Wir müssen zuerst die Beine, wir müssen einfach die Beine holen, wenn's hiehaut. Sehr gut, hat funktioniert. Sehr geil. Das verschafft uns nämlich e bissel e bessere Position, weißt? Schluss mit lustig! Okay. Es schaut auch geil aus. Warte mal. Schaut voll gut aus. Solange du das Zeug trägst. Nick, wir sind jetzt schon so lang unterwegs. Verdammt! Oh. Bei de Ghule waßt nie, was als nächstes auftauchen. Auf einmal sind sie da. Das fallt mir nämlich momentan voll schwer, nur das Wichtigste einstecken. Ich tät ja die ganzen Monturen und auch alles mitnehmen. Aber leider haben wir nix davon. Weil das Wichtigste haben wir ja schon am Körper, so gesehen. So. Es ist so schön. Oh, Farm der Daltons. Cool. In einer Power-Rüstung schleichen. Kenny, du bist, ja. Okay, dann werden wir einfach weiter marschieren. Oh. Nebelkriecher. Ich glaube, das ist ein bissel a größere Gaudi da. Jetzt wird's witzig. Ihr mit dem falschen Synth. Auf den Kopf, auf den Kopf, auf den Tropf. Logisch. Unser Charakter schießt wieder 30 Mal daneben. Ja. Aha. Aber wisst ihr, was ich gut gefunden hab im Gespräch mit dem Nick? Dass sie die Sachen mit dem Dima noch mit eingefügt haben. Das find ich voll geil. Ich glaub, wir haben so viel Fusionskerne, dass wir mit denen nicht sparen müssen. Da vorn glitzert ja was. Schau da. Na, schauen wir mal. Ah. Wo ist jetzt die Mirelurk-Messerklaue hin? Hä? Geist weniger. Richtig. Ja, wenn es nicht anders geht, willkommen zu deinem letzten Gefecht. Da is noch einer, aber da komm ich net zuwi. Probieren mer's. Da is der Albino. Da draußen ist was. Mein Aufspürsystem ist wohl im Eimer. Ja, wieso rauchst du net eine? Ich hab dir so viel Tschick gegeben. Rauch einmal eine, Nick, dann wird's sicher besser. Oi. Also, Arschidee, wir haben die Rüstung an. Da draußen ist was. Was auch immer es war. Jetzt ist es weg. Wart einmal. Wir stellen die Rüstung einmal da an. Nein. Nein. Jetzt da. Köderkraut. Geil. Und schwupps den Magen versaut. Wissen wir schon. Kenny, die Witze werden immer grottenschlechter. Ich würd jetzt einmal speichern. Haben wir schon lang nimmer gemacht. Kein Begriff. Bäh! Du kleine Mischbachen, du Schierche. Ah! Hat der eine jetzt den anderen gefressen? Schaut so aus, gell? Wir probieren einfach mal die Harpune. Ah! Geil. Okay, also was wir gelernt haben jetzt grad, die Angler und die Schlinger, die bekämpfen sich gegenseitig. Ja, en Kochtopf, wann's willst, ich kann da Spaghetti alla Kenny kochen. Schmeckt wie Grütze, schaut aus wie Grütze, is a Grütze. So. Mir wurde gesagt, dass meine Detektei Valentine-Schilder grauenhaft aussehen. Aber sie sind echt gut fürs Geschäft. Ja, das glaub ich dir, Nick, das glaub ich dir. Aber ich werd in 30 Jahren noch immer so antworten, weil ich so deppert bin. Na gut. Shit, wo haben wir jetzt die Rüstung hingestellt? Ich glaub, die steht da drüben. Den haben wir schon auseinandergenommen. Sorry, wir müssen die Waffe wechseln. Die ist zu... Du brauchst mit der einfach zu lang. Das ist ja das Problem, was die Waffen hat. Rüstung gegen Rüstung. Welche Rüstung ist entrüstet? Au! Lauf, solange du noch kannst. Nee. Au! Wo ist denn der Nick? Nick, so werden wir jetzt aber keine Freund, dir sag ich's. Doppelt gemoppelt oder dich. Die Küstenrüstung nehmen wir mit, die ist so geil. Oh. Das Ozeanium. Na bitte. Wissen wir das auch? Aha. Oh. Die haben sich's aber gemütlich gemacht, muss ich sagen. Welcome. Oh. Da tun wir gleich laden. Naja, a Schönheit is der Affe net. Matratze. Ah, da waren wir schon. Sehr gut. Dann gehen wir wieder da raus und da weiter. Jetzt wieder mal ein bissel speichern. Da ist er. Du wirst doch jetzt bitte treffen, Dirndl, wenn ich den als kritisch ausführ, oder? Sehr schön. Mei. Schaut das geil aus. So. Nützt ihm ja jetzt nicht mehr viel. Nö. Die Schüsse kommen aus der Richtung. Platsch, platsch, platsch. Also ich genieße diese Atmosphäre grad. Ja, ich weiß, ich steh auf Düsteres. Ich weiß net warum. Frag mich bitte net. Für mich persönlich hat das Düstere, so wie das, was du das jetzt so anschaust, das ist so, das hat so a düstere, für mich persönlich, das hört sich jetzt vielleicht a bissel deppert an. Pulaski, Atombunker für kleines Geld. Interessant. Das hat für mich so a ganz a eigene Schönheit. Ich weiß net warum. Frag mich bitte net. Da hammer a bissel Vim. Derf ich die mit dem Nudelholz kitzeln? So. Nixen, du alte Bixen. Gehn mer da wieder auße erst. Oh. Ich hoff, man sieht, wenn ich das dann gerendert hab, dass man a bissel mehr sieht. Kommt jemand? Ja, schau mal, wer da ist. Nicht. Ja, der Nebel spielt da wirklich einen Streich. Aber wir werden die Rüstung dort einmal ablegen. Oder da irgendwo. Wir werden die Rüstung jetzt einmal da abstellen.